Фарном бадзурӕд нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕ. Программӕ Не взаг сӕ хӕзнайы у. Мах базонгӕ кӕнӕм ӕндӕр адӕмыхаттӕй чи у, фӕлӕ ирон ӕвзаг нӕ адӕмӕн ӕмӕ нӕ культурӕйӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдонимӕ. Абон мах фембӕлдзыстӕм ӕмӕ иронау дзурдзыстӕм нывы хуызӕн аив ӕмӕ уӕздан уырыссаг чызг Юлия Ревенкоимӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсын, тагъд нӕм хъуамӕ фӕзына. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыди, акӕсон ӕм. Алы бон гас нӕм цӕут. Юля, дӕ хомӕ нӕм де фсымӕримӕ ӕрбацыдтӕ? Мӕ цотимӕ. Дӕ цот сты? Раст дӕ хомӕ де фсымӕры хуызӕн. Мидӕмӕ рахизут, абафси. Юля, куыд зонын, афтӕмӕй ды райгуырдтӕ ӕмӕ абон дӕр цӕрыс Алагиры. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дӕ фыд Владимир Ревенко уым бынӕттон цӕрӕг нӕ уыдис. Маман, дӕ хорзӕхӕй радзур, дӕ уидӕгтӕ кӕцӕй сты? Мӕ уидӕгтӕ сты Папа райгуырди Казахстаны селение Темиркау. Мӕлхсӕз мӕй куы цыди, уӕд ӕрцыдысты Элхотмӕ цӕрынмӕ. Хъомыл кодта Елхоты. Скъола дӕр Скъола дӕр уым фӕци. Ахуыр кӕнынмӕ бацыди лесной техникуммӕ Лагиры. Мӕ мад дӕр уырыссаг у, Валентина Тимошенко. Райгуырдис Урсдоны. Авд азы йыл куы цыди, уӕд цӕрынмӕ рцыдысты Алагирмӕ. Мӕ Урсдонмӕ та кӕцы ӕрбалыгъдысты? Бабуйыл цыди 6 азы, мӕ Воронежский областӕй ӕрцыдысты уырдӕм цӕрынмӕ во время голода хуыздӕр цард агурӕг. Мама, ӕркӕс, дӕ фыд Елхотӕй, дӕ мад Урсдонӕй, Алагирӕй. Сӕ фӕндӕгтӕ та кӕм баиу сты? Никуы сӕ бафарстай? Баиумӕ сты сӕ фӕндӕгтӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдысты лесной техникуммӕ. Уый Алагиры, нӕ? Алагиры. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон уый хуыйны аграрон технологон колледж. Уӕд та хуындис хъӕды хӕдзарады техникум. Мамӕ уыди папӕйы хистӕр 6 азы. Мӕ сын уыди необычная любовь. Мӕ папа ацыди армимӕ, мӕ мама фелхъӕммӕ кастис, мӕ куы рцыди, уӕд скодтой чындзӕхсӕв. Никуы сӕ бафарстай, ома кӕрӕдзи зӕрдӕ цӕмӕй балхӕдтой, уый цавӕр уарзондзинад уыди, зӕгъгӕ? Мама у фӕлмӕн адӕймаг, рӕсугъд сылгоймаг уыди. Мӕ кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕцыдысты папа дӕр тынг рӕсугъд. Аив лӕппу. Аив лӕппу. Мӕ Абон дӕр рӕсугъдӕй Абон дӕр цӕрынц. Дыууӕ дзӕбӕх чызджы схъомыл кодтой. Юля, алы адӕмыхаттӕн дӕр ис йӕхи ӕгъдӕуттӕ нӕ ӕмӕ йӕхи цардыуаг, фӕлӕ сымах бинонтӕ та куыд ӕмбарын, афтӕмӕй фылдӕр баст сты ирон ӕгъдауимӕ. Ома, кӕй уӕрдоныл бадыс хъуамӕ уый зарӕг кӕнай, уый тыххӕй ӕви цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауад? Уый дӕр раст ныхас у. Ома, цы адӕмы хсӕн цӕрай, хъуамӕ уыдон ӕгъдау дӕр зонай, уыдон ӕвзаг дӕр зонай. Хъомыл дӕр ирон адӕмы хсӕн хъомыл кодтам. Ер мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр, мӕ бабу, мӕ деду дӕр. Мӕ иуылдӕр куыддӕр ирон гъдӕуттыл ахаст уыдысты. Мах дӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыцы гъдӕуттыл хъомыл кодтам. Мӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ома уӕхи бафӕндыд, нӕ? Ирон ӕвзаг дӕр базонын, ирон ӕгъдӕуттӕ дӕр базонын. Дӕ фыды тыххӕй афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, тынг аив дзуры иронау. Йе зӕгъӕм, дӕ мад та? Мама дӕр дзуры иронау. Алцыдӕр ӕмбары, йӕхӕдӕг дӕр? Алцыдӕр ӕмбары, дзургӕ дӕр кӕны. Кӕс-ма, куыд дзӕбӕх у. Йе ныртӕккӕ мӕнӕ ӕгъдӕутты тыххӕй загътам, ӕмӕ, хъыгагӕн, нӕ бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ рохуаты баззадысты, нӕ сӕ мидис сын фесӕфтам. Фӕлӕ дӕ фыдӕй та афтӕ зӕгъынц, ома, дам, бирӕ ирӕттӕй хуыздӕр ӕххӕст кӕны ирон ӕгъдау. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? О, цӕгӕйдӕр афтӕ у. Алы бӕрӕгбон дӕр мах фӕкӕнӕм сыхы куывдтӕ дӕр куы вӕййынц, мах дӕр алыхатт дӕр вӕййӕм. Нӕхи хӕдзары дӕр ӕртӕ чъирийы скувӕм. Бирӕтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ирон ӕгъдау фӕбӕттынц фынджы ӕгъдауимӕ. Уый сӕйрагдӕр нӕу. Уый у не гъдауы кӕцыдӕр хай нӕ, фӕлӕ ирон ӕгъдау ӕз ӕмбарын царды уаг, хи дарыны уаг, ирон уӕздандзинад. Сӕйрагдӕр йодон сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ бинонтӕ уымӕй ӕххӕст сты алцӕмӕй дӕр. О, ӕххӕст кӕнӕм. Куыд нӕ бон у, афтӕ. Нӕ хӕдзары фӕкӕнӕм алы бӕрӕгбон дӕр. Хетӕджы бон, Джоргуыба, Хуыцауы дзуары бон. Мӕ цы ды дӕр зоныс, уыдон иууылдӕр нӕ? О, дӕ алцыдӕр зонын. Ирон ӕгъдӕуттӕм цы хауы, уыдӕттӕ. Юля, нӕ фембӕлды размӕ демӕ телефонӕй куы ныхас кодтон, уӕд мӕм афтӕ кастис, цыма дзурын уӕздан ирон чызгимӕ. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бинонтӕй цӕуы нӕ? Йе зӕгъӕм, дӕ мад, дӕ фыд не взаг ӕмӕ нӕ адӕмӕн ахӕм аргъ куы нӕ кодтаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн мӕ, чи зоны, ды дӕр сыл былысчъилтӕ кӕнис, нӕ? О, раст у. Нӕ мад дӕр нӕ нӕ фыд дӕр ахуыр кодтой ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ цӕрӕм ирон адӕмы хсӕн. Йе зӕгъыс ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, уый куыд у ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, мӕ цымыдисаг кӕсы. Ӕвӕццӕгӕн, алы хӕдзары дӕр куыд фӕдзурынц, чызг, дыууӕ чызджы хъомыл кӕнынц, мӕ хъуамӕ чызг уӕздан уа, ӕгъдауджын. Ну, хӕдзары куыстытыл та уӕ куыд ӕфтыдтой? Хӕдзары куыстытӕ мӕ мад тынг уӕлӕвӕрд ын сты хӕдзары куыстытӕ. Цалынмӕ хӕдзары куыстытӕ нӕ бакӕнай, уӕдмӕты хъуамӕ цӕугӕ дӕр макӕдӕм акӕнай. Дӕ урочытӕ. Хӕдзары фос дӕр дардтат зӕххы куыст мыййаг ӕви нӕ? Ну, бабутӕм уыди. Бабу ма Урсдоны баззади, ӕвӕццӕгӕн? Нӕ, уый дӕр Алагир. Гыццылтӕй лидзгӕ сты Алагирмӕ. Мӕ сӕм уыди фос, хъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ раздӕр сылгоймаг ӕддӕ куыст нӕ кодта, нӕ фылдӕр йӕ хъус дардта хӕдзармӕ, сывӕллӕттӕм, цӕхӕрадонмӕ, йе рдӕмӕ та йӕ техникум каст куы фӕцис, ныр дӕр мӕм гӕсгӕ хъӕды хӕдзарады кусы, нӕ? О, техникум куы фӕци, уӕд бацыди кусынмӕ. Абоны онг дӕр ма кусы заповедникы. Уый Алагиры? Алагиры, о. Кусы госинспектор лесного хозяйства. Дӕ фыд уыцы фӕндагыл нӕ ацыдис, ӕндӕр куыст кодта? Папа дӕр ахуыр кодта лесной техникумы, фӕлӕ уыцы куыстыл нӕ ацыди. Папа уарзы хӕринаг кӕнын. Арми дӕр куы уыди, уӕд уыди повар. Куы рцыди армийӕ, уӕд бацыди кусынмӕ дзулфыцӕн заводмӕ Алагиры. Мӕ уым фӕкуыста, цалынмӕ нӕ бахгӕдтой, уӕдмӕ куыста. Ӕмӕ уӕд хӕдзар та арӕхдӕр хӕринаг чи фӕкӕны, дӕ фыд ӕви дӕ мад? О, куыдта Уӕлдай нӕу, нӕ? Уӕлдай нӕу. Папа дӕр фӕкӕны, мама дӕр фӕкӕны. Ды дӕр уыцы курдиат рахастай? Уӕдӕ. Арӕхдӕр цавӕр хӕринӕгтӕ кӕнын уарзыс дӕ бинонтӕн? Уарзын жаркой, лывзӕ. Ирон лывзӕ дӕ? Ирон лывзӕ, о. Уӕливыхтӕ кӕнын нӕ сахуыр дӕ? Мама кӕны тынг дзаджджын чъиритӕ. Ну, мамӕ бар хаугӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Сылгоймӕгтӕ ныртӕккӕ уыйбӕрц рӕстӕг дӕр нал и, уӕлдайдӕр чъиритӕ дуканийы дӕр балхӕнӕн ис, фӕлӕ раздӕр та алы фсин дӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ кодтаид ирон чъиритӕ, ӕргом зӕгъгӕ, дӕр сӕ арӕх нӕ фӕкӕнӕн. Мамӕ гӕсгӕ дӕ хӕдзары бӕрӕгбон исты бӕрӕгбон дӕр куы уа, уӕддӕр сӕ хъуамӕ дӕ хӕдзары скӕнай. Ӕлхӕнгӕ чъиритӕ сты, уӕддӕр ӕлхӕнгӕ. Фӕлӕ дӕ хӕдзары цы ртӕ чъири скӕнай ӕмӕ сӕ скувай, уыдон Куыддӕр бӕркадджындӕр сты. О, бӕркадджындӕр сты. Иу ныхасӕй, уый дӕр ӕгъдау, нӕ? Уый дӕр ӕгъдау, ӕфсин йӕхи къухӕй ӕртӕ чъири куы скӕны, ӕмӕ Хуыцауы ном куы ссарынц, уый. Юля, афтӕ мын куы зӕгъай, ома нӕ бинонты хсӕн Иронау дзырдтам, уӕд мӕ нӕ бауырндзӕн, гъай дӕр Ревенкӕйы мыггаг, уырыссаг бинонтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг дзырдтаиккат уӕхи ӕвзагыл, уӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕнӕуи ма хъуыды кӕныс иронау, кӕд ӕмӕ куыд райдыдтай дзурын, уый? Нӕ бинонты ӕхсӕн дзурӕм уырыссаг ӕвзагыл. Фӕлӕ иронау куыд сдзырдтон, уый нал хъуыды кӕнын. Сыхы сывӕллӕттимӕ дӕр-иу хъазыдтӕн мӕ иуылдӕр дзырдтой ирон ӕвзагыл. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр райдыдтон дзурын. Куыд зонын, афтӕмӕй уӕ къласы ды уыдтӕ иунӕг уырыссаг ахуырдзау нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзаджы урочытӕ иннӕтӕй фылдӕр уарзтай ӕмӕ сӕм цыдтӕ ӕнӕзивӕгӕй. Уый цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ? О, къласы мидӕг уыдтӕн иунӕг уырыссаг чызг ӕмӕ ирон урочытӕм мын бар уыди мӕ ма цӕуын, фӕлӕ уарзтон, фӕндыди мӕ сахуыр кӕнын, мӕ-иу цыдтӕн алы урокмӕ дӕр. Мӕ ахуыргӕнӕг уыди Теместы Инга Клементьевнӕ, мӕ уарзон ахуыргӕнӕг. Мӕ-иу мын тынг лӕмбынӕг йӕм хъуыстон, тынг рӕсугъд, ӕмбаргӕ Амыдта йӕ урок. Амыдта йӕ урочытӕм. Тынг хорз-иу мӕм кастис. Фыссын дӕр зоныс, кӕсын дӕр зоныс. Фыссын дӕр зонын, кӕсын дӕр зонын. Фӕлварӕнтӕ дӕр лӕвӕрдтай уый фӕстӕ? Лӕвӕрдтон. Уыцы цавӕр бӕрӕггӕнӕн райстай? Райстон экзаменӕй четыре. Ага. Кӕс-ма, йӕ рафты нӕ зӕгъыс, ома дӕ уарзондӕр ахуыргӕнджытӕй иу уыдис ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Уый дӕр дӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕхъулон уарзт кодта. Барвӕндонӕй не урочытӕм кӕй цыд ӕмӕ ирон ӕвзагыл афтӕ зӕрдиаг кӕй дӕ, уый тыххӕй, нӕ? О, хъулон уарзт дӕр мӕ кодта ӕмӕ кӕны дӕр. Никуыд-иу ӕй равдыста, иннӕ сывӕллӕттӕн-иу дӕу тыххӕй ницы дзырдта? Дзырдта-иу, дзырдта-иу. Ай уырыссаг чызг у мӕ, дам, сымахӕй хуыздӕр дзуры мӕ фыссы иронау. Юля, куыд зонын, афтӕмӕй йӕ рӕстӕджы ды ӕрбакуывтай ирон хӕдзармӕ, нӕ? От ирон чындз, хъыгагӕн, Дзуццаты лӕппуимӕ иумӕ о цард нӕ ацыд, фӕлӕ хъомыл кӕныс дыууӕ дзӕбӕх кӕстӕры, нӕ? Дӕхи фӕндиаг байрӕзӕд. Зӕгъ-ма, цавӕр фӕндагыл сӕ ӕвӕрыс, цӕуыл сӕ ахуыр кӕныс сӕйрагдӕр царды Дианӕ ӕмӕ Сарайы? Мӕ кӕстӕрты ахуыр кӕныны гъдауыл, ирон адӕмы хсӕн цы гъдау баззади, уыцы гъдауыл. Уый тыххӕй ма ныры кӕстӕртӕм куы бакӕсай, уӕд сты куыддӕр гыццыл ӕнӕплан арӕзт. Мӕ мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ хӕдзарӕй ахӕм кӕстӕрты рацӕуа. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ рӕстӕджы дӕуӕн дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд куыд амыдтой, нӕ? Куыд дӕ ахуыр кодтой, куыд дӕ хъомыл кодтой, ды дӕр сын ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ фӕкӕныс, уымӕн ӕмӕ уыцы фӕлтӕрддзинад хистӕртӕй рахастай. О, фӕдзурынц сын сӕ бабутӕ ӕмӕ сӕ дедутӕ дӕр сын фӕдзурынц, куыд хъуамӕ хъомыл кӕна сывӕллон, уыдӕтты. Ома сӕйрагдӕр ирон уӕздандзинад, нӕ? Амӕй размӕ телефонӕй куы ныхас кодтам, уӕд мын цы диссаджы ныхас загътай, ома, дам, искуы фехъуыстат уырыссаг уӕздандзинад, ирон уӕздандзинад, мӕ сын ӕвӕццӕгӕн мӕ уый ӕмбарын кӕныс, нӕ? Йӕ мидис цы у, уый зӕй афтӕ ӕмбарын мӕхӕдӕг. О, афтӕ дын загътон. Уырыссаг уӕздандзинад нӕй, ис ирон уӕздандзинад мӕ Ӕргом зӕгъгӕйӕ, уӕздандзинад алы адӕмыхаттмӕ дӕр ис. Бӕлвырд адӕймагӕй аразгӕ у, нӕ? Адӕймаг йӕ хӕдзары цы ӕгъдау фена ӕмӕ йӕ хӕдзарӕй йӕ бинонтӕй цы ӕгъдау рахӕссы, уый вӕййы, нӕ? Ерыс мӕнӕ хатгай сывӕллӕттӕн куы фӕкӕсын, сӕхи уынджы куыд дарынц, суанг ма мӕнӕ автобусы маршруткӕтӕ сӕхи куыд дарынц, уӕд ӕй фембарын, ай цавӕр хӕдзарӕй рацыдис, амӕн цавӕр ныййарджытӕ ис, зӕгъгӕ. Раздӕр кӕстӕр хистӕрмӕ фылдӕр ӕгъдау лӕвӕрдта. Ныр сӕхи куыддӕр ӕнӕпълан фӕдарынц. Хистӕр кӕстӕр нал фембарынц. Уый та куыд у, Юля, уый зоныс, иу ирон ӕмбисонди ӕгъдау, дам, Бынӕй уӕлӕмӕ куыд цӕуы, уӕле бынмӕ дӕр афтӕ цӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕз хатгай афтӕ зӕгъын, цӕмӕй дӕн дӕ кӕстӕр ӕгъдау дӕтта, уый тыххӕй хъуамӕ хистӕр йӕхӕдӕг уыцы ӕгъдау кӕстӕрӕн дӕтта ӕмӕ йӕ йӕхи дӕнцӕгӕй ӕвдиса, хи дарын куыд хъӕуы, цавӕр ӕвзагӕй дзурын хъӕуы, уый тыххӕй фӕзӕгъын, хорз бинонтӕй хорз кӕстӕр рацӕуы, хорз бинонты хсӕн дзӕбӕх сывӕллӕттӕ бахъомыл вӕййы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг дӕр архайыс ууыл, цӕмӕй дӕхӕдӕг ӕвдисай дӕ фӕлмӕндзинадӕй, дӕ уӕздандзинадӕй. Мӕ ортӕ фалдӕр дӕ цот бадынц, ӕмӕ кӕсын уыдон дӕр раст дӕ халдих сты се гъдауӕй. Махӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ фӕкӕнӕм, нӕ мад уырыссаг у, уый. Хӕдзары дӕр, алкӕм дӕр немӕ иронау фӕдзуры, ирон ӕгъдӕуттӕ нӕ ахуыр кӕны, ирон лӕппу, ирон чызг куыд хъуамӕ дара йӕхи. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, не взаг нын чи зоны, уый у цӕг ирон адӕймаг. Ӕз футболӕй дӕр бирӕ уарзын хъазын. Мӕ мад алы хъуыддаджы дӕр феххуыс кӕны. Ӕз ам горӕты футболы академийы ахуыр кӕнын. Мӕ зӕрдӕ дӕр фехсайы, фӕлӕ мӕ уӕддӕр рауагъта. Ӕмӕ дзы уый тыххӕй бузныг дӕн. Уӕдӕ ӕз та кафын уарзын. Мӕ мад ахуыдта ирон кӕфтытӕм. Ӕмӕ танцӕй хӕдзармӕ куы рбацӕуын, уӕд ын равдисын, ногӕй нӕ цы сахуыр кодтой. Мӕ мад у тынг рӕсугъд, ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын. Ӕмӕ куы исты раст куы нӕ кӕнон, уӕд мын ӕй зӕгъы, ӕмӕ цӕмӕй макуал бакӕнон афтӕ. Вӕййы фӕхыл мӕм кӕны, куы фӕхъӕуа, уӕд. Куы фӕхъӕуы, там бамбарын кӕны, куыд хъӕуы раст, куыд нӕ хъӕуы. Вӕййы хистӕр мын акӕны, растдӕр куыд зӕгъон, куыд нӕ хъӕуы дзурын. Сахуыр мӕ кӕны хистӕртимӕ куыд хъӕуы дарын мӕхи. Мӕ мамӕ дӕр афтӕ фӕдзуры. Ирон чызг хъуамӕ зона ӕгъдау, циу, хъуамӕ йӕхи зона дарын. Иронау хъуамӕ дзура. Ӕмӕ куы зӕгъын, мӕ мад ирон нӕу, уӕд бирӕты нӕ бауырны, уырыссаг у. Уый тыххӕй мӕ иронау тынг дзӕбӕх дзуры. Мӕ мах дӕр ахуыр кӕнӕм. Мӕ цотимӕ фӕдзурын ирон ӕвзагыл. Мӕ рӕвдауӕндонмӕ куы цыдысты, уӕд хъомылгӕнӕгтӕ-иу мын кодтой уайдзӕф уырыссагау дӕ цотимӕ дзур, ӕвзӕр дын дзурынц уырыссагау, дӕхӕдӕг, дам, уырыссаг куы дӕ. Мӕ дӕ цот уырыссагау цӕуылнӕ дзурынц? Мӕ дӕ цот уырыссагау цӕуылнӕ дзурынц? Ермак, ды уырыссаг уӕвгӕйӕ сыгъдӕг дзурыс ирон ӕвзагыл, мӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц, ома ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр нӕ хъӕуы, уӕд дӕм уыцы ныхас куыд кӕсы? Уый раст у? Раст мӕм нӕ кӕсы, дӕ мадӕлон ӕвзагыл хъуамӕ алкӕм дӕр дзурай. Хи взаг кӕдфӕнды дӕр ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр хъӕуы, ӕмӕ ацы равдыстытӕ дӕр уый тыххӕй аразӕм, цӕмӕй йӕ алы адӕймаг дӕр ӕмбара. Мӕхӕдӕг дӕр-иу Уӕрӕсемӕ искуыдӕм-иу куы ацыдтӕн, ӕмӕ-иу мын ирон адӕймаг куы амбӕлдис, науд-иу искӕм куы фехъуыстон ирон ӕвзаджы ныхас, уӕд-иу мын тынг ӕхсызгон уыди. Ӕмӕ-иу мӕхи бацамыдтон. Ӕмӕ-иу мын загътой, дӕ хуыз, дам, уырыссаг куы у, дам, иронау куыд дзурыс. Мӕ зӕн ӕз райгуырдтӕн Алагиры, мӕ уый тыххӕй дзурын иронау. Мӕ-иу тынг дис кодтой. Мӕнӕуи ахӕм худӕг хабӕрттӕ дӕр вӕййы, йе зӕгъӕм хӕссыс уырыссаг мыггаг Ривенко, ӕмӕ дӕ фарсмӕ чи уыдонӕн сӕ хъуыдыйы кӕронмӕ дӕр никуы рцӕудзӕн, ома иронау кӕй дзурыс. Ахӕм уавӕртӕ уыди? Уыди ахӕм уавӕртӕ. Йе-риу исты гӕххӕтт кӕнынмӕ куы цыдтӕн, уӕд-иу мӕ паспортмӕ куы ркастысты, уӕд-иу мемӕ райдыдтой урсагау дзурын. Фӕлӕ-иу сын дзуапп иронау куы радтон, уӕд-иу мӕм ӕрбакастысты мӕ, дам, иронау, дам, ӕмбарыс? Мӕ зӕн ӕмбаргӕ дӕр кӕнын, дзургӕ дӕр кӕнын. Фысгӕ дӕр кӕнын мӕ кӕсгӕ дӕр кӕнын. Кӕс-ма, иу ахӕм ныхас ис, мадӕлон ӕвзагӕй, дам, мады ад цӕуы, нӕ? Ердӕуӕн дӕ мадӕлон ӕвзаг у уырыссаг. Зӕгъ-ма, Юля, ирон ӕвзаг та дын цы ад кӕны? Мадӕлон ӕвзаг у уырыссаг ӕвзаг мӕнӕн, фӕлӕ мын ирон ӕвзаг дӕр мадӕлон ӕвзаджы хуызӕн у. Уый тыххӕй мӕ схъомыл дӕн Ирыстоны, мӕ йӕ уарзын, мӕ Мадӕлон ӕвзаг куыд уарзын, афтӕ. Ӕнӕуи та ӕз мӕ программӕйы алы уазӕджы дӕр ӕнӕмӕнг бафӕрсын, ирон ӕвзаг дын царды исты пайда фӕци, цӕмӕй дын фӕпайда истӕуӕн? Мӕ царды мидӕг цӕрын Ирыстоны, мӕ иу дӕр дзурынц ирон ӕвзагыл, куысты мидӕг дӕр, уынджы дӕр. Мӕ куы нӕ зыдтай иронау дзурын, уӕд мын, ӕвӕццӕгӕн, зындӕр уыдаид цӕрын Уӕрӕсейы. Ирыстоны. Ой, Ирыстон. Стӕй ма ӕргом зӕгъ, хъулон уарзт нӕ кӕнынц Ирыстоны, уырыссаг уӕвгӕйӕ иронау афтӕ дзӕбӕх кӕй дзурыс, уый тыххӕй? Бирӕ арфӕтӕ мын ракӕнынц, куы йӕ базонынц, уырыссаг чызг иронау дзуры, уый. Мӕ дӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, нӕ? Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, хсызгон мын вӕййы. Юля, науи та мӕ программӕ хуыйны «Не взаг сӕ хӕзна». Уӕдӕ куыд зӕгъӕн ис, уырыссаг чызг Юлия Ревенкойӕн ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Ирон ӕвзаг мӕнӕн хӕзна у, уый тыххӕй мӕ мӕ цот хъомыл кӕнынц ирон бинонтӕм. Дзурынц иронау, мӕхӕдӕг дӕр дзурын иронау. Хӕзна мын куы нӕ уаид, уӕд фылдӕр дзурин уырыссаг ӕвзагыл, фӕлӕ дзурын ирон ӕвзагыл. Стыр бузныг, стыр бузныг, Юля. Ӕгайтдӕр ма Ирыстоны цӕргӕйӕ не взагыл афтӕ иузӕрдион дӕ. Ирон адӕмы номӕй дын сӕрӕй ныллӕг кувын. Бузныг. Уыйадыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Абон уӕ базонгӕ кодтам уырыссаг адӕмыхатты минӕвар Юлия Ревенкоимӕ. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг кӕй ӕвзагыл фӕдзуры ӕмӕ фӕхъуыды кӕны, уыдоны зӕрдӕ райса. Юля дӕр афтӕ. Тугӕй у уырыссаг, удыхъӕдӕй та ирон. Ӕмӕ не взагмӕ цы зӕрдӕ дары, уымӕй Юля махӕн у фӕзминаг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд ма уӕ зонгӕты хсӕн ахӕм адӕймӕгтӕ ис, уӕд нын сӕ уӕ хорзӕхӕй бацамонут ӕмӕ нӕ иннӕ равдыстыты фембӕлдзыстӕм семӕ. Ныр та уал хорзӕй баззайут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.